Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman dan hai para juri. Perkenalkan, nama saya Azahra Nur Almaira. Saya sekolah di SDN 1 Beteleme, Kecamatan Lembong. Hari ini saya ingin menceritakan tentang asal-usul Gunung Ponteoa. Dahulu kala, ketika bumi masih muda dan hutan-hutan di Morowali Utara belum tersentuh oleh manusia, ada sebuah lembah yang subur. Di sana langit selalu biru, sungai jernih mengalir, dan burung-burung bernyanyi dari dahan pohon-pohon tinggi. Namun, siapa sangka di balik keindahan itu ada sebuah kisah tentang keserakahan, kesetiaan, dan pengorbanan. Kisah tentang Gunung Ponteoa. Di sebuah lembah bernama Lembo, hiduplah 3 bersaudara. Yang pertama Danggo, yang kedua Tombi, dan yang ketiga Ponteoa. Mereka adalah anak dari seorang tetua bijak yang bernama Laodetula, yang dihormati seluruh desa. Ketiganya dibesarkan untuk menjaga alam. Namun watak mereka itu sangat berbeda-beda. Danggo, si sulung, adalah pekerja keras namun ambisius. Tombi, si tengah, pandai berbicara dan pandai berdagang. Ponteoa, si bungsu, tenang, lembut, dan paling dekat dengan alam. Suatu hari, Laodetula memanggil mereka bertiga. Laodetula berkata, "Jika kalian ingin menjaga tanah ini, maka jagalah hutan, tanah, dan langit. Jangan serakah. Bila keseimbangan rusak, bencana akan datang." Ketiganya mengangguk, namun tidak semua menepati janji itu. Beberapa tahun kemudian, Danggo dan Tombi mulai berubah. Mereka tergoda oleh cerita orang-orang asing yang datang ke desa. Orang-orang itu membawa alat dan peta. Mereka bilang di balik Bukit Lembo terdapat batu hitam berkilau emas. Danggo berkata, "Dengan emas itu kita bisa membangun istana. Mengapa kita harus hidup susah di hutan?" Tombi berkata, "Ponteoa hanya membuang waktunya di sungai dan di hutan. Kita harus berpikir besar." Mereka pun mengajak sang adik, tapi Ponteoa menolak. Ponteoa berkata, "Emas tidak bisa dimakan. Jika kalian menggali tanah terlalu dalam, kalian akan membangunkan sesuatu yang tidak boleh dibangunkan." Danggo dan Tombi tidak peduli. Mereka mulai menggali tanah, menebang pohon, dan membuka hutan. Burung-burung menghilang, sungai menjadi keruh, binatang-binatang berpindah tempat. Tak lama,
Langit berubah muram, petir menyambar tanpa hujan. Tanah bergoyang saat malam. Gunung-gunung di kejauhan mengeluarkan asap. Di tengah kekacauan itu, suara gaib terdengar dari langit. Kalian telah membangunkan penjaga bumi. Kini waktunya membayar harga. Tanpa disangka, sebuah bukit kecil di dekat tempat penggalian retak dan meletus, dari dalamnya mengeluarkan asap hitam dan kilatan cahaya. Tanah naik membentuk puncak, dan dari celah bebatuan mengalir lahar yang membakar ladang. Orang-orang panik. Desa Lembong hampir hancur. Danggo dan Tombi menghilang. Dikabarkan terkubur di dalam tanah saat retakan besar terjadi. Melihat kehancuran yang terjadi akibat perbuatan saudara-saudaranya, Pontewa merasa bertanggung jawab. Ia memanjat puncak bukit yang baru terbentuk. Ia membawa air dari 7 mata air suci dan 3 daun langit, daun yang hanya tumbuh di hutan terdalam. Di puncak itu, ia berdoa semalaman, memohon agar alam diberi ketenangan kembali. Pontewa berkata, jika aku harus menjadi bagian dari gunung ini agar desa selamat, maka aku rela. Ketika matahari terbit, gempa berhenti, langit kembali biru, sungai mengalir jernih kembali, tetapi Pontewa tidak pernah kembali ke desa. Tempat terakhir ia berdiri, tumbuhlah sebuah batu besar yang terus mengepulkan kabut saat pagi. Orang-orang percaya roh Pontewa telah menjadi gunung itu sendiri untuk menjaga hutan agar tidak dirusak lagi. Sejak saat itu, gunung itu disebut Gunung Pontewa untuk mengenang sang adik yang rela mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan alam dan kaumnya. Untuk itu, pesan moral buat kita semua. Kita adalah manusia, harus bisa menjaga lingkungan alam agar tidak dirusak oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Hutan bukan sekedar kumpulan pohon. Hutan adalah paru-paru dunia, tempat tinggal jutaan makhluk hidup, dan sumber air bersih, penyangga kehidupan kita semua. Demikian cerita asal-usul Gunung Pontewa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.